Wordt veroordeeld tot het dragen van obscure kleding. De kleur geel is te geil. Dat ken je toch net. Dat begreep ik wel. En met een hierspel Wat hebben we hier? Jou binnen hier in de taverne van Stien en Pier. En wij hebben hier het lekkerste bier. Is het de eerste kear dat jo meidogge? Nee, twadde kear. Want it is dit kear noch wer grutter dan foarich jier. Wie it sa'n sukses? Ja, it is superleuk. Reaksjes fan minsken binne leuk. Ja, de spilers. We krije in rol en we fulle dat sels hielendal yn. En dan nou, probearje we de minsken derby te belûken en in bytsje in brêge te slaan tusken toen en no. En der dogge no mear as 100 teaterspilers mei. Hoe bereide je him dat foar? Is it in protte oefenjen of is it gewoan ymprovisaasje? It is in hiele protte ymprovisaasje. En ik wol echt de minsken dy't achter de skermen werke, dy dogge eigenlik fyn ik it measte wurk. Want dy soargje derfoar dat je hjir in taverne stiet, dat der in hekseweechskaal is en dy bouwe hjir alles op. En de minsken fan de klean dy soargje derfoar dat wy der gewoan geweldich útsjogge yn ús kostúms. Dus ja, dy hat der it measte wurk fan en wy spylje. En ha jo noch yts dien om je foar te bereiden op dizze rol? Noch dingen opsocht? Of hoe komme je dan yn dy tiid, sis mar? Nou, dêr lêst je in bytsje yn. En ja, foaral ek in hiele hoop ynlevingsfermogen. Ja, dat is it eigenlik. Nou, hartstikke bedankt en proost. Ja, hey, Josje. Ik bin net foar neat blyn wurden, hè. Ik bin in proefkonijn, mar ik sil wol beter wurde, hè. Net yn broek meagen, mar ja, ja, dêr ha ik wol wat foar, hè. Ja, let op. Hawwe dy sponsor wol. Let op, let op, let op, let op. Ja. Oh, dat kleedt wol moai by jo hier. Ja, dat leau ik. Nou, no mar even, no mar even wachtsje, no mar even op it resultaat wachtsje, Jan. Ja. Ja, mar ja, dat falt net op by jo. Hoi, hoi, Ho. ho even beliksem, ik doch yts fout. Ja. Het hier, it lûkt hielendal by elkoar. It wurdt al read, It lûkt hè? by elkoar, wat moat ik dwaan? Oh jongen, it fielt ek read oan, hè? Oh jong, even skrobje, even skrobje. Ja. It hier falt út. Doe, mar wie doekje, wie doekje. Dy iene dy we altyd brûke foar de wc, dy kin wol. Oh, it fielt al. En fielt je no better? Stukken better, want ik ha hearlik lake. En ja, hearlik. Ja, en wat fine jo fan it histoarysk teater hjir oeral yn de binnenstêd yn Dokkum? Ja, super. Super, echt hartstikke moai om te sjen. Geweldich, echt wier. Se dogge it sa moai en ja, it is lachen, gieren en brullen hjir. Echt wier. We wurde der echt blij fan.